Чӑваш халӑхӗн хисеплӗ ывӑлӗн Андриян Николаев ҫуралнӑранпа 85 ҫул ҫитнине халалласа космонавт ҫуралнӑ Шуршӑл тӑрӑхӗнчи уйра унӑн сӑнне ӳкерме шутланӑччӗ. Каланӑ та тунӑ. Паян пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ дельтапланпа тӳпене ҫӗкленчӗ, тӗнчери виҫҫӗмӗш космонавт сӑнне ҫӳлтен пӑхса хакларӗ. Проектпа килӗшӳллӗн пирӗн сумлӑ ентешӗн сӑнне уҫӑ пӗлӗт айӗнче 3 гектар ҫӗр лаптӑкӗнче вырнаҫтарнӑ. Ҫакӑн евӗр ҫӗнӗлӗх Чӑваш Енре кӑна мар, пӗтӗм Раҫҫейӗпе те пӗрремӗш хут пурнӑҫланать. Ӑна йӗркеллӗ хута ярса аталантарсан пирӗн республикӑри туризм татах та тӗрекленӗ. Чӑваш Республикин культура министрӗн ҫумӗ Иван Иванов пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫӗр ҫинчи Андриян Николаевӑн хӑйне евӗрлӗ агропалӑкӗн кӑҫал тумалли ӗҫӗсене туса пӗтернӗ ӗнтӗ. Ыттине тепӗр ҫула хӑварнӑ, анчах унччен укҫа пухмалла. Ҫак проекта пурнӑҫлас тесе эпир уҫнӑ общественный фонд. Укҫа пуҫтаратпӑр ниме принципӗпе. Паян маншӑн та питӗ пысӑк чыс, чыс куҫарса пыма ҫак проекта пурнӑҫлантармашкӑн. Ҫавӑнпа та эпир кӗтетпӗр пӗтӗм шкул ачисем, пӗтӗм халӑх туртӑнасса. Шутласан хакӗ нумаях та мар, пуҫтармалла пурӗ пӗрле 250 пин. Кашни ҫуршар тенкӗ курсассӑн та пурне те питӗ пысӑк сӑвап пымалла. Проект хута кайтӑр тесе хальхи вӑхӑтра «Симӗс лаптӑк» ятлӑ ыркӑмӑлӑх фончӗ уҫнӑ. Унта СССР летчик-космонавчӗн Андриян Николаевӑн сӑнне ҫӗр ҫинче ӳкерес ӗҫе ырлакансем укҫапа пулӑшма пултараҫҫӗ. Пулӑшма питӗ ҫӑмӑл, культура министерствин сайтӗнче ятарлӑ баннер пур. Хӑвӑр укҫӑра эсир интернет уҫлӑхне кӗрсе куҫарма пултаратӑр. Пулӑшу вӑхӑтлӑ ҫитсессӗн тепӗр ҫул Андриян Николаевӑн сӑнне тӗпӗ-йӗрӗпе тирпейлесе пӗтерӗҫ, аяккисене шурӑ вӗт чулпа е тӗрлӗ тӗслӗ чечексемпе илемлетӗҫ. Унсӑр пуҫне кунта ятарлӑ туризм комплексӗ тата велопрокат пулмалла. Ҫавӑнпа та канмалли ҫурт-йӗр тата велосипедсем валли парковка тумалла. Республика кӑларӑм валли Светлана Якимова, Андрей Шоклев.